Сегодня бомбят село Янди-Котар с вертолёта. Вот уже появились и самолёты. От ихних бомбёжек, да. Вертолёт? Вот от селения Орехово, чеченцы его называют Янди-Котар, стоят вдоль поперёк российская бронетехника. Вот мы можем наблюдать за ней. Вот эта бронетехника наносит круглосуточно по Янди-Котар из установки «Град», из тяжёлой орудия ракетные удары. Вот, пожалуйста. Теперь мы можем видеть на съёмках разрушенные дома, домашняя птица, которые не смогли вывести жители села Янди-Котар. Махкахой, хӀинца вайна гуш шорта уьстагӀий а ду кхуза, бежнаш а го йиш ю, юрт еса ю, хӀара юьртара арабовллачу Янди-КӀотара наха кху тӀемалоша хьанал дина мел дерг шайн рицкъ, даьхни а, тӀом бе Ӏаш, Дала аьтту бойла вай аьлла, хаза кхеран дог-ойла хьала а айина арабевлла хӀорш. шаьш бусалба нах хиларх терра. Дуккхахь йолу юьрташ тӀемало чу веача ца мегаш, царна къа дехаш, арадовла хӀокху юьртара бохуш лелаш а хӀуманаш вайна билгалдаьлла ду. Яндик-КӀотар, Ӏарши-КӀотар, Бамутти, хӀара кхо юрт со цецваллал, нах цецбовллал хӀуманаш ду кху юьртахь хьагуш дерг. ТӀемалойшна мел долу рицкъ, даьхни а хьанал дина, араяьлла цхьа а юрт юй те хӀокху республике хӀара кхо юрт йоцург? Соьга хаьттича, яц. ХӀунда аьлча кхузара наха шайн хӀусамаш мел ерг кхарна хьанал а дина, уьш дӀаэхаш санна гино делла боху ас. Цхьа даьхни дӀа ца дигна, вайна хьагуш ду а даьхни. Вайна гуш ю кхуза Яндик-КӀотара йохийна хӀусамаш. Дукха зенаш дина кхуза. Мел йолу юрт цхьа цӀено хир дуй те аьлла, халкъдаза мел долу цӀенош я керт йохийна, я тховнаш дохийна, я пенош чутоьхна халкъдина ду кхузахь. Нельзя. Миномётный, да? Вон там, видишь, вон. Лелхаза ю-кх уьш. Лелхам, лелхан иш. Хвосты ю. Лом царна вытянуть есть. Машинаш, чуркаш. Бамут. Бамут йохийна. А, Маьлхи-КӀотар ю. Кхунах Орехово олий? Да. Вот этот хозяин вообще без дома остался. Это после сегодняшнего обстрела. Хорошему. Вот смотри, аркхийсан чуьра полностью. Работает. ХӀара тӀемалошна бепиг деш йолу меттиг ю кху юьртахь. Вана хӀокху юьртахь цхьа а живой цӀено дис а дисний. Асет, хӀокху юьртахь живой цӀено дис а дисний. Чёрт его знает. Гучу гуш хӀума дац. Хьалсара я донаш тоьхна, даронца елаш, дӀакъевлина яра оцу, пролазили полностью вот эти. Да, магазины навсегда уже пришли в негодность. Контора первый ца кхийтар. Кху юрт первый кхетта, хӀун. Конторини? Да. Хьаькамаш вон хилчух таро ю оцу. Не, хьаькамаш бу бац. А, ну. Досиделся, ёпта. ДӀавала. Цу дуьхьа хьан тӀе ваьлча хьан хьан бахьана ишта? Гой ба. Гой ба, поле чу ана. Бинокль хьан ца ийсар. Контора полностью, ой. Яндик отарара йохийна хӀусамаш ю шуна вайн. Хьалха дийна дан хьан гуш еш. Ася, чё, следующий матч? Махкой хьовсалаш. ХӀара мел долу рицкъа а дитина, дӀабаха дезна шуна хӀокху хӀусаме баьхна болу. ХӀокху нехан. Не знают. Знают. ДӀа ма олу, дӀа ма олу, дӀа ма гайта сразу. Хаза пейзажний. Махкой хӀинца вайна гур дерг ду Яндик отарара маьждиг. Уггар хьалха тӀеетта йолийна. Вай къам шайга халкъ ца дала делчи, бусурба ди халкъ дан деза аьлча санна. ХӀара вайна гуш ерг Момсар ю. Яндик отарара. Бумтахь санна тӀе а етташ, уггар хьалха дохийнарг маьждиг ду шуна. ХӀай Дела, яллахь хьуна хьайн къинхетаме неӀарш тхуна. ХӀара вайна чохь гуш ду хӀара маьждиг чуьра дохийна. Юха тӀейиттина кху маьждигах. Цхьа пенош мем ца дисна. Третья печать 93 год. Дела дахь ма хаза де маьждиг хилла хӀара хила. Фронтон хаза цун кӀалхара хьахьаш. А. Мунепакъаш халкъдина кхара. Яндик-ОтаргӀара маьждиг ду шуна хӀара. Керстано ца Ӏебаш чу йиттина. ХӀинца чу етташ ю шуна. Обстрел юьйлича буьйсанна хила вийса хьо. Буьйсанна йина аса съёмкаш, къамел дӀаяьлча.